Oke guys, kali ini kita akan merutus kembali nih. Ini bersama kawan-kawan nih. Yo, hari ini kita mau berburu apa ini? Kita mau berburu tumbuhan langka. Cuman itu banyak tumbuh di musim hujan, guys. Tumbuhan langka? Ya. Seperti apa itu tumbuhannya, yo? Nama latinnya squid plant. Squid plant. Cuma ada di musim hujan dan angin kencang, guys, seperti jamur lah. Berarti sejenisnya jamur ini nanti. Sekarang musimnya itu sekarang. Sekarang musimnya. Ya, ayo langsung kita cari aja. Oke, siap. Ini kita berapa personil kali ini? 5, ya seperti biasa lah personilnya. Kita 5 personil. Oke, kita berangkat. Udah kenal lah. Yuk, let's go. Let's go. Kita akan cari sekitar sini, guys. Oke. Lembab soalnya. Biasanya tumbuh di sini. Kita akan cari tanaman langka ini ya. Tanaman langka di daerah Situ ya. Itu pring-pringan. perkebunan pisang ini guys. Ini bersama teman-teman ini. Yuk kita mencari ya teman-teman. Yuk putra ke sana, nos sebelah sana. Ini di daerah perpisangan ini. Yuk ke sana. Kita cari nih. Frankie. Itu tanamannya seperti apa itu? Tumbuhnya berapa setiap musim apa itu? Yo. Setiap musim hujan dan angin kencang. Berarti Ya kayak jamur itulah. Dapat ini guys. Kita menemukan. mereka itu suka bergerombol, guys. Kita review dulu yuk. Ini ada kayak apa ini? Kayak cacing loh ini. Soalnya langka lah. Jarang ada yang tahu ini. Ini tanaman apa ini yo? Squid plant bahasa latinnya. Kalau Indonesianya nggak tahu saya. Ini berarti seperti cumi-cumi ya? Iya, tapi bukan, ini tumbuhan, Pak. Oh, tumbuhan ini. Ya, ayo langsung kita cabut aja. Lah ini. Emang bentuknya seperti cumi-cumi, tapi bukan, ini tumbuhan ini. Akarnya seperti apa itu kalau akarnya? Ya ini akarnya, cuman tidak di dalam tanah, malah di luar tanah ini akarnya. Oh, akarnya di luar tanah malah? Iya. Bukan daunnya itu malah? Bukan, ini akar ini. Daunnya ini. Kan malah daunnya ini yang di dalam tanah. Oh, kalau jamur itu kan bulat ya? Itu berarti... Ya, ini mekar ini. Ini ada akarnya malah di luar nih. Aneh emang ini. Oh, lalat tumbuhan memang ini. suka ya sama lalatnya? Suka. Lalat itu suka ini apa aja. sejenis bunga bangkai itu ya? Bukan, ini bunga amis. Bunga amis. Baunya amis ini. Tumbuhan baunya amis. Aneh loh. Iya masuk. Karena ini sangat langka ini. Oke, langsung. Daunnya di tanah, akarnya malah di luar. Aneh pokoknya. Kebalik berarti ya? Ya kebalik. Itu ada berapa itu? Tumbuhan aneh ini. 1, Berapa? 2. Besar-besar loh, guys. Awas guys, waduh rawan copot ini. 3, 4, 5. Dan dia suka mengeluarkan Apa itu ya? cairan hitam. Oh, itu cairan itu ya? Nah. Coba. Lihat yuk. Lihat perdekatnya. Oh, ini cairannya ya. Hitam. Ini harus segera dibersihkan, guys. Soalnya bisa bikin gatal ini. Oh, ini ya. Biasanya di sini ada yang lembab-lembab. Kita cari tanaman aneh nih, guys. Yang langka pokoknya. Ada, Bud? Gak ada, guys. Biasanya ada lembab-lembab kayak gini. Tumbuhan langka. Gak ada, guys. Ada. Ini kita cari tanaman aneh ini. Wangel, guys. Ya. Ini memang Iki loh. oh dapat. Ini loh. Ini namanya Squid plant tadi. cumi-cumi tapi bukan cumi. Bukan cumi. Itu nama latinnya squid plant katanya trio tadi. Nah, ini bergerombol, guys. Dapat berapa, guys? Ketiga ini. Ini kita dapat 4, guys. Mana?
Oke, mantap. Ini memang tempatnya di pohonan pisang, tempat lembab nih carinya. Oh, ini dia ada apa nih? Ada. Nemu lagi nih guys. Kok apa ini kok keluar gini? Hati-hati. Itu katanya gatal itu kalau kena Ini namanya cairannya tuh. jamur squid plant, guys. Mantap. Ada lagi. Lumayan guys, dapat 2. Ada lagi guys. Ada lagi nih. Ini nih. Langsung ambil. Lumayan guys, dapat 3. Oke, mantap. Cari yang lain. Ini guys, yang kita dapatkan tadi. Ini setelah kita keliling-keliling di daerah perpisangan sini ya, Ya, kita mendapatkan ini banyak banget ini, soalnya bergerombol dia. banyak yuk. Ayo kita cuci, langsung kita masak aja. Ini kita bersihkan, terus lanjut kita untuk olah ya. Masak, ya. Oke. Mau pedas doer. Oke, mantap. Level 1 juta. Oke, siap. Yuk berangkat. Oke teman-teman, ini membersihkan Jamur. hasil buruan ini tadi ya, tanaman langka ini. Tanaman langka ini bukan jamur. Nah, ini aneh lagi guys. Ini tumbuhan tapi di dalamnya ada plastiknya. Mana plastiknya? Bentar tak cari. Oh ini. Nah ini. Tumbuhan tapi ada plastik. Aneh toh. Iya toh. Sejenis tulang bukan itu? Bukan, ini plastik ini. Nah ini plastik mika. Bisa dimakan tuh yo. Dokmu ini plastik kok dimakan nih loh. Tumbuhan tapi ada plastiknya, kan aneh toh. Coba ini kita buang aja ini, nggak bisa dimakan soalnya. Ayo bersihkan. Ini kali ini kita mau masak hasil tangkapan kita, hasil buruan kita tadi bersama teman-teman ya. Kita masak di sini nih. Ada ini, kalau yang tahu ya di konten sebelumnya, ini Mbah ini sudah ada di konten sebelumnya kemarin ya, sama Franky ya. Frank ketemu sama ini lagi ya, sama kakek ini ya. Kakek Sugiono guys. Wah, wih. Kita siapkan guys bahan-bahannya. Mau masak apa yo ini yo? Pedas doer. Bawa nasi guys ini. Katanya Franky lapar, belum makan di rumah. Oh iya. Ada minyak guys. Bumbunya mana yo tadi yo? Enggak tahu. Oh ini guys. Kita buka dulu. Yo, kali ini penampilanmu keren yo. Trio bawa timun guys, buat Ya. balapan. Panasan ini. Trio mulai nganu nih guys, mulai viral nih guys trio guys. Berapian guys, sudah siap. Gara-gara anu kemarin nih guys. Gendeng we. Resik ketot. Ini ya bumbu-bumbunya ini yang kita bawa ini. Ini tadi sudah racik di rumah ini sama trio. Nih. Yang tentunya bumbu-bumbunya sudah lengkap nih, di sini sudah diracik. Ini ada gula pasir, ini bawang mentimun. Ada bumbu penyedap rasanya. Kita masukin minyak. Masukkan guys. Oke, kita masukkan bumbu-bumbunya ini. Bobon ini, bobon. Aromanya guys. Ngeri. Kita salam. Kita kasih perasan jeruk nipis dan nggak amis guys. Ini kita kasih perasan jeruk nipis, tanaman apa Squid ya? plant. Ya. Tanaman Tumbuhan tapi amis. tanaman aneh ini, tanaman Ya, langka. tanaman aneh. Oke, ini bahannya kita masukkan yang terpenting nih. Kita masukkan guys, semuanya guys. Kebalik put. Kebalik. Nah. Wah, mantap guys. Oke, ini seperti ini ya. Setelah kita masukkan bahan bakunya ini, langsung kita tutup pakai pisang daun, pakai daun pisang. Oke. Kita tunggu itunya matang. Kita kupas dulu nih kelapa mudanya nih, buat kita minum airnya.
Ini kita ambil tadi 6 biji. Kita masukkan lada guys, tapi ini ladanya aku sensor mereknya karena belum ada sponsor. Nunggu sponsor ini. Nunggu sponsor. Karena kita belum dapat anu ini Kita guys. masukkan guys secukupnya. Yang banyak. Banyak yo. Iya. Nah, udah. Sekarang itu Sekarang kamu tutup namanya, soalnya nggak ada sponsor. ini ya penyedap rasa pokoknya. Ya pokoknya penyedap rasa merah. Ya itu namanya. Masukkan micin guys. Yang banyak micinnya. Kurang banyak itu Bu. Wes, Yang banyak lagi. hop. Secukupnya, takarannya pakai tangan aja ya. Pakai insting ini. Iya, pakai insting. Jangan banyak-banyak. Nanti nggak pedes loh. Udah. Udah. Ini kamu makan. Enak itu ya. Makan yuk. Yuk makan. Aing coba dulu guys. Rasanya kayak apa? Soalnya ini udah lama ini. Kayak apa ya? Sebentar guys. Kurang apa yo? Pas ya. Kita taruh di atas nasi guys. Masuk. Dek. Udah semua. Wah wes. Gila. Guys. Ada udah. Yuk saatnya kita makan ini. Masuk guys. Karena kita semua lapar, kita jadi resek di sini. Ayo. Oke guys, ini sudah matang ya. Sudah matang ya. Jebel. Apa ya ini yo? Baca bismillah dulu. Apa ini tadi? Squid plant. Ah, Ya squid tumbuhan yang sangat aneh. Yes, aneh lah pokoknya ini. Ayo langsung kita makan aja. Ya tentunya sebelum makan seperti biasanya ya. Jangan lupa Kita kita berdoa. berdoa. Ayo langsung. Doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai, langsung kita sikat. Yuk, yuk. Yuk. Asli wong mulu tenan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Rumangan Rasa mantap, guys. Nah, Aulat. Timunnya guys. mana Nas? Masuk. Ini kenyal sekali ya. Masuk. Kok bisa asem ya? Oh, jeruk nipis tadi ya. Makan. Makan guys. Kalau ini tumbuhan tapi bisa bikin kolesterol guys. Jadi harus sama timun ya. Jangan lupa. Kita campur timun ya guys. Makannya yang kotop ya, biar bagus di video. Enak. Mantap. Sekarang giliran aku guys. Mantap. Kita pakai timun lagi guys. Pakai cabai. Ini guys. Kita makan semuanya. Mantap. Guys, kalau saya pakai nasi yang banyak guys. Masuk. Nice. Habis mantap-mantap lapar kak. Kameramen, kak anu. Mantap masuknya ini.
Kita gini guys. Ini guys enak guys. Makan guys. Oke guys, ini ya kita sudah habis ya makanan kita kali ini. Dan tentunya kita tidak lupa ini. Kita minum apa yo? Air kelapa muda. Air kelapa muda. Oke, kita minum dulu. Yo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini untuk menetralisir kita ya. Mantap guys. Tak seprit. Aduh. Baik, Mas Seprit. Kira Mas Seprit. Sewoker. Gimana yo? Prank? Put, Mantap. Nas. Oke ya. Nice. Ini guys sudah habis semua. Jangan lupa tetap support channel kami Wedioma Official dengan cara like, Comment and subscribe. Oke teman-teman, jangan lupa ya subscribe. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Terima kasih. The next video, dadah. See you next